oh che sei già un po' grazie vai a prenderla guardala dai vai a prenderla Ugo dai vieni Uino no vabbè a lui vieni vai a no vabbè a lui dai mola giù mola giù mola giù vai a vai a vai eh vai ciao bravo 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 mio pistolini ciao pistolini andrea a te cosa mangi? boh quello che c'è ugo guarda qui che ripresa dai prendi la pallina su vai a prendere la pallina vai ugo vieni dai vieni su su vieni eh no io no no ma lascia io non fare niente vieni grazie vediamo granata fai cheese rapidino no lascia a te ah ah ma no è di losso che gioca di più prova a lanciare di losso dai prova prima gliel'ho lanciato mi hanno lasciato la carta eh stamattina eh ma stasera la fa lascia Andrea che gli lancia ma devi ma non la vuoi più vuole vai è stanco eh ha giocato tutto giorno anche con il Davide e la Daniela povera mezza oh si sveglio? guarda un po' sei stanco? eh sei stanco? stracco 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 dai basta to dai